Ibá RNC News. Aijja 23 tarík Julai 2014 buidbarór hóbor. Añí Nur Muhámmod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surhí. Mongdur uttoré Cáh Bazaror sairgúa femiliré Bangali leikké. Boktur rifuzi kemor atrafor mazé guli loi fakkár Mog ókkolé. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Mongdur uttoré Cáh Bazaror Sorfara hoódde yíanot 21 tarík Julai dinor 11 baze Borma hókumotor uggúa sáiseriya fúañti foóñiccé. Foóñsiyóre e Sorfarar tokriban háñttan foijjonto góror mazé tará zaiyóre saiyé. Kintu góror manúic loon nofonor zoriya tará wafes mayus óiyore ek zagar mazé boói roiyé. Híyottor mazé e Cáh Bazaror mazé sairgúa manúic endilla asé dé ziín néki hókumotor torofdari goré, hókumotor fokké hotábattiri hoó, hókumotor samcagiri goré. Héndilla sairgúa manúic ítará ó hókumotor dipartment loi zaiyóre millé goi. Yar baade ítara sairó zone fusár loidde, tuáñra eén parecan kiyólla óiyo? Hoódde añára eçé tokriban háñttan foijjonto górot gilam, honó góror mazé manúic loon nofai, añára sáik gorí nofarí, étolla yar mazé parecan ói boói roiyí dé. Eén hoiyóre ar ítara sairó zone hoódde, thík asé, añára uddúa zai, aiyó tuáñra. Eén hoói ítara sairó zone sáisere fúañti íbaré abbar farar mazé aní sairgán góroré tará tahakik goijjé. E sairgán góror beçiyaindóre hoódde, tuáñra ibá honó tuáñrare loi úre sairgán gorédde noó. Ibá óilde násaká ókkolé oinno mácot zendilla foittó bosór goré, foittó mácot goré zendilla uggúa násaká sáik gorédde. Yían manúic hozon asé iín saáibo de bos. Eén hoói misá háñsa hoói dúhabazi gorí góror maiyafuaindótte iñthunzú kepra un nelai. Yar baade tará nizor nizor cóhar ókkol hoçé giyé taráre tuwai anái. Ítara sairgán gór iín beggúnoré Bangladeci leikké, Bangali leikké. Ab ze manúic cúne néki iínoré sáiseriya fúañti íbaré abbar gorá zaiye farar loi zai gorá baiyé, ítarar nam óiye dé ek nombor mazé uggúa moli sáb, íbar nam óiye dé Abdur Rohim, bafor nam Muhámmod Husáin. Dui nombor mazé Mufizur Rahman, bafor nam Abul Husáin. Tin nombor mazé Ibrahim, Mogá nam óiye dé Mongtang Nai, bafor nam Daktor Hábibur Rahman. Sair nombor mazé Ali Ahmad, bafor nam Amir Husáin. E sairó zon iín óiye dé ei hókumotor falok fuaindór dilla. Ar baáz ki eéno hoódde ki, hoódde hítararé matá gona hísabe kessú thiañ yó dibo hoiyé Borma hókumote. Hétolla ítara añáráre beggún Bangladeci banadde, héndilla hóbor der. Ar 22 taríkor din abbar aiyóre Abdur Rohimor góror mazé tará joma óiye. Joma ói baade Ruáingga ókkol bicí gorí zaiyóre taráre saár goi, tará kiyólla aiccé aijja yó. Toi Borma hókumotor sáiseriya fúañti dipartmente fusár loidde, tuáñra sáik dito aiccó dé né? Ar zodi ki tuáñra sáik dito aiccó dé óile góror hagos fottor hoó iín loiyóre aiyó. Híyottor mazé Ruáingga báiyain ókkolé juab dedde, añára óilam dé Ruáingga, añárar bafdada Ruáingga, añára e decór mazé bout bosór óite óite así dé hodún manúic. Toi tuáñra añáráre Bangali lekó dé óile añáráre tuáñra keéngorí sáik ditam? Abar añárattú báfi saá foribó, añárar murubbi ókkol ziín néki asé iín loi mocowara gorí saá foribó. Añára tuáñráre Bangali hoóire sáik diyum ki nodiyum, yíanor sombonde uggúa añárattú mocowara gorí saá foribó. Eén zettú néki hoiyé sáiseriya fúañti ókkole hoódde asé cúndorja hotá, yían ekkán mocowara gorí hoódde ham hotá, yían ezzoinna ham noó, eén hoóir baade ítara giyói. Boktur elakar rifuzi kemor atrafor mazé Mog ókkole guli loi loiyóre atrafor mazé ikká ikká fakkár. Héçe bútotti tinnúa Mogoré guli loiyóre itaráre zettú néki domki, itará oón goré, eén goré, itará rifuzi kem ola ókkole neeli tinnúa Mogoré guli cóo loiyóre dóri felaiyé. Dóriyóre Borma hókumotor fulicoré háwala goijjé, tawang hén ziín néki asé ítararé. Háwala gorónor baade saádde ítararé eçá hotté háwala goijjé, eçá hotté abbar eri diyé. Ar musolmanor góror mazé zodi ki ekkán ei kurbani goríbolla ekkán doba fadde óile yíanolla musolman kosúr moni zagói. Kafer ókkole dinot duñjja ei hátiyar loi loi fakka fakka ere musolman ókkol duniyattú fúrai feledde. Híyanor sombonde Borma hókumotor honó insaf nái. Héndilla goto Epril macór 4 taríkor mazé yó duwá musolmanoré kemottú baáre neillé dé héntu e Mog iíne dóriyóre háñsa fillé dé aij foijjonto honó hóbor nái. Híyane hoekkán zagar mazé insaf diya giyé, honó kisímma ítarar insaf loibólla honókiya toiyar nái. Yían óilde ki añárar dukkór hálot.